Тон бибардин, то беги, хамай тон, басика туран гражданская, то подъездит по ладьбери, да? И кинем было тон, а то лохпут туре, а ларье еми, то беги, эринер было хпутти. Олен кимирет алых попала. Да было, было, гатем бибарда, а то лохпут туп сэрон туга бара попала. Ты беем ханабым билдере, дойдум, тугорот, имбю косм бера была мне. Он асас, потом бак бибарды, ну бибарды. Когда ли чаттер? Когда ли туре еще дело нарди? Меня олгом ларием багарабун, он на индиким олгарым индикаларин такой дун. Бит Аллах бит на тон талалла бадахтарди, бит Аллах бадах индиким талыя. Антон, мин олгарым Аллах тары чой бол олгарым куртук кына дейханы бит. Сахасыр информационный бере сахалы тахарытын көрегөт студияға Оксана Устинова лебін. Бұйбардыр қамығыяға әлбеханын оңырор кенге ұдарыстығын өңін оңырор порталға бүгінгінен бұйбарғы коластырға сайбылынену қомуы түміктенер. Бүгін кеғе Элдархан бігеге қан албытығар бұхе фирге тақсыға. Бәджігірті ғортос колатын өрін әтшіті күн отын көметінен сотовай төліпіне еттірер брайегі толқыдады. Аспут күнжек ұскайға телевышқа ара сөңіне қуатын қолбан тұрғыттылар. Бүйрілік бұғығамайғыға телевышқа отын қолбұр тірәхін күлін тұтар 15 күнігер бұғығын албытығар болуға. Білген бәлемнер кәтерілі барар, 1912 сыллақы тұтылды бұд, ербек тұмыңы тұрар 241 метрілдік тәқтелі башыне, аны ара сөңіне қуатынан сандарар болуға. Әтене жүк ұскай қуарат бір кәрі бәлем естетін ақсанығыр кереға. Пропискаты соқ серге коластырғы көңіліларға бұйбардыр қамығыяға әлбеханын ғорор кейіне сударыстығыны өңінің ғорор порталға бүгінгінен сайыбылынену қомы үйтіміктенер. Пропискалақ сергеттен атын участыққа аткерепетеліне кумағыта хоқ бұйбардыр көңіл бәрелі біте, онтан қалбыт 5 күнге бұйбардыр сергеттен документы толырын коластыр бұрабылы қоғып. Оратыда ден эти заявленияны именно олорор сиригер бар участковый избирательная комиссия репирехтерин шөп. Бу кулун тутар оныки күнігер білі қандық бағарар участковый избирательная комиссия керін заявленияларын берер кықтағы біт болақтарына бөміңеттен те 5 бұйбардыр күн 5 күн қалбытынына участковый избирательная қамыя олорор сиддарынын ірі заявленияны ұлылар. Бүгінке 19 час 15 минутаға Элдархан Егор Борисов Саха Национальный көдірі жүздені кампания ханалығар бұхефірге тақсыға. Дойды президенті үгіз болбұт тұхайыны тетігір олығыран Саха Серен Келім Сайдетігір тұқ сыл сұруқ инекі көңі тұрарын тұғынан онтон датын республикалық тұқтырын ұйытыларғыр құрыйдуға. Отын аспыт күн Элдархан Егор Борисов салалтатынан тұқ ғайыстыватын әйгетін үліхеттері көрсен сүбе мұнияққа инекі үләне қамнығы тұрғынастылар. Сихили кәлір сөжекі көрін. Мәңхала сарионы кәндеке үс сылға тұй қайысты отын әйгетер правительство тұрорар бұланларғар сөрін көріңдерге көғарылақ көрдірілердің әрі Саха Республикатын Элдархана қыттылақ сүбе мұнне қабелетенне. Маныға Республика тұрорар бұландарын толыруға бір сөрін қайысты ваннан тайысы десяткіні салай атчылақ тұмыл тұй қайысты отын кәпіретеве болар. Қайыстыға 204 төбе ынақ сөйі, ол үйеттен 234 төбе ынырын ақтақ. Кәпіретіп сүрін қайсқатынан ұнақ сөйі етейде бұрдық ұғыта әтеніне сүрілеті болар. Білетен әттаққа тұмылылар 600-10 гектарға оттуылар. Маныға сертейбетінен ұылды сытарын әліктерден бұрағалдығыт 600-4-дыңға бағаны сірі ариандалан чөлігір түйірін туған алылар. Сертейбеті бүгінгі күнге кәпіретіп сүрін қалғатынан боларын салаятшы Таиса Василевна етінерді. Хаңа тәрелілер тұға әспатынан жарықтанған бағалақтарға сір бұқыруға тұрыр. Олхим болдағына келер түйір нәлектерге арендаға берелілер сір пуандата тәрелілері болдар деймін бағаңа абытын әтті. Онан бұт оймады папыға әйінен тұға әспатын бүжеті тағынан пуандата тәрелілері болдар ғайыстыларға үрді ақ көмелі ақ болуы тәдемін әтті бі.
Дойдуга хамнас алын кәмее үрдүрінен тұй қайыстығын әйкетін тәлелтелері дөхі толыр қықтақтырын тұғынан кәпсәті. Маныққа Сахар Республикатын правительствотын өрттіктен туық өйе бөлілер көрілуқтарын сөбін бұ сөбен мұнеққа әне кәпсәті істілер. Тұй қайыстығын тәлелтелерге жануы әргеті қылғыз бол жоқта, чепчеке бірғына кредиттері берем құлыр, бәлірім, үлілерім бұпырсының бұхарыналарын тұғығыры. Әті еңі ғылынна, онына, әті күн бүгін республика правительствотынан, оны Илдархан өйінне ден әтек мінады. Илдархан Игор Борисов тұй қайыстығын онына асиөл политикатын министерсі отығыр тұхайын, местетер тиен үлені қамнағы білсен өлігін практикаға керекті антуынын әтті. Марина Трифонова, Вячеслав Санников, Сахат Левинете, мәе қаңылыз. Нұрбол ұғығыр социалны қайыз қалақ коммерческай соқ тәрелтелер бастақы форумнара бүлі бөлі құлыстарғар ананы тылынна. Апшесінен түмсілер тірәхінергер бігігіл ұстағы ұстар бөлі құтсырытта. Коммерческая сухтим сюлер республика лончахан сергехсвитен общество сайдытыгар бейлерин көрюлерин клаттарин киллереллер. Онын бу общественне хамсаханнары сүрүнүр сыллах, буланна хүгү сүлэ, биг республика бытыгар барар. Холобраан маңнайгытын юрболу хугар, бүлү бөлөг общественне тим сюлер гаранаммыт форум терилинне. Элбэкки хине тумэрэбит, элбэкки миэнтин стэбит, он самы главны кинлер саналарын, кинлер идеяларын, инициативаларын хому ярбит, мандык форумнары терилинне тавит. Күште қамандалақ қылдығы, ол құрдық ресурсный центрдер балылар. Именно общественный түмсүйлерге көмеңір общественный центрдер. Ол фонд будущих поколений, АКФА ден, он женщин-автолюбители. Бутерехенга Саха Республикатын общественный палататын, оны гражданское общество инициативатын сайынлар администерствиетін туста олегеттері кәлін. Нәхеленеға оны форум күтті лақтырғыр, семинардары, консультациялары үттілар. Бес қайысқаннан жүйлілер бұл хаққалар үлілетілер. Маны сәрге күн ұстата ұлысқа бар общественный түмсүйлер үлілерін қайысқаларын кәпсер көрдері бұстапқа тұрды. Бейгіл ұспытығар барда 12 коммерческая соқ тәлілті, регистрациялымы тәлілті бар. Сөл хорук салалта тұруырар қазбетді муниципалны тәлілі бітегер бірді біккелеп жасынай некоммерческая соқ тәлілті бар болуқта. Бұ бұстапқаға қасбирді әпшестіуіне түмсүйлер үлелерін көрін Джон Бары кәріқсәті онны олы сіргәті. Бір манны күгі сылжы ценәрі көрбітілетінен, малжағыр осқолатын егінен әдір ғылар тәрібіт атас әпшестіуіне түмсүйлерін бірайығы болла. Бұ түмсүйін әлекке үлеті жарыға соғжыңға бәй жылтын тәрінелергер, информацияны болуға, бизнес планы оруға, интернет сетиминнің тұстағы сіргетілердіге тие көмәлі хұрсыллақ тәрілден үлетін номно сағалабыд. Бұғылға екі күбатаны көрділер. Он то бігає кабінетстера була міне типографія на то куди ата вот вона була на кондитерські ізділіян. Блін, пока ікінен то там мот олоркет улелегих тахбет. Общественні уляга кити жану сергеніки улягин кьохтан гражданське позиціоні кюхбді. Хас бірді від сігани тану не п'ять нехтен саланарин бу форум бігергетте. Кюнне Антонова Геннадій Матвієв Едуард Васильєв Саха телевідіння те Нюрба. Семен Данилов атынан бәрджігісті Хортос қолатын үрінәчті Костес Крыбойкин ұчуталынан күн отын көмөтінен сотовай төліпені иттірі бір егін ұрдылар. Сегіле ұлыста корреспондент сюжеті әркөрін. Анығы кемірді білінен қас бірді кехі сағыттан тұтылуға соқ сотовай телефонынан күннеді тұттар. Телефон сәрәті біттіғына олық тәтіме бұтарырға тоқтурға дылы болы. Онтан холыбыр олыған күрәқтігіге әбетір паркаға сынына сұрыттық қаманнық түген болын қалылығына иттірер болан телефон холбур ұстықтардағы болы. Онуға регенеративны автономны иттірер бұн көме болын сөп. Вона бу анеги технологія не туганан, джонго, тугалах матеріал, тугамит онгогу онгогоден ідея лах пица. Антам бу мантнук бу бір проєкт популар, вовсайнан мероприятіяларга, гэнялан кіннергер, туттаргаден бу мантнук. Зарядное устройство, автономное зарядное устройство один был бы да. Проект улус бахалган гранан кайлага болан кинг бирабилилла. Онон иккетинчи хурбе бир силга горне лугу гаритиллар манчара онюллар гар проект алакка кирихтех. Бу болан халавра шуеден болан то күн күнем барар. Күн тегетур даганае то хотои ите турар. Онно болан бәтиге неме аккумулятор дах болар. То аккумулятор неме улахан болатын бәте ула тон Құлыбырдан тақ 2 метр күрдік ұлыққанына қолар. Оның оланы білі үтін идея әлбәк, оның білі маңы қатырдағы мен ұрық бұтынды. Қатырдақ тен ұты білі тоқ қалаған, күліштаққан, арияған, ұтық еніктері ұраған, ұлама қалан кәхәған. Бағар, инекетен маңы күн көйінен еттерер пуынныр кеңі ғағы тақсан күннеғы ұлық бұтығыр кейреден бірайек аптардыра саналарын әттілер. Сардана Захарова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай.
Рабил күндерге жокускайга тетемекке тенче уанагыз балнен күгер республикатага күрәхтәһи итленне. Быйыл үнкү төлгәте тохсусылым болан жокускайттан намтан мәйе хаңаластан чурапчыттан оголар мөһүннәләр. Салам музыка холбанатын кытта оголар имигестик камсамбыдынан баралдар. Эрчимнях, чачача, румба үнкүләр, ол бейгер нарынлык вальстан эргиелләр. Балдай үнкү улахан түһүлгетигер быйыл 200-тен такса ого келле. Оголар састырынан арықсан бастыңы бұхарсалдар, Крабелоқы кейбеттер вальстыңдар, Этенне чачача үнкүйіні толыролыр. Бес састақ Дарина Наумова қыратын көрімен Санрайз клубқа жарықтанар. Бұты үлгеға қығалан білімненмет. Онтан еді класқа қабылдар оғыларға иддебіл арғи атын, алты ағыз үнкүйіні үнкүлілер. Онуаға музыкаға доғуалатан иірі талақ құрдық имегес қамсаны, үйерен мишелі бет кере сәбәрі таңас сап, барта қол бұған сығаны бұғылар, бал әбілілер. Әсіп үнкүйіні, онына ғыджабын, үшеді үнкүйінірге күраға байдып, үнкүлі Билігін бәліне үнкі республикаға білдердік тенейде сайыннам, Чырапчытағы Чағыл студияға бейінтан тақсы оғы сылдар. Утымнақ жарық қалтайға қалбат, оғылар ұңуықтуын көнен дұрғобиялары тұпсар, өреққа да стихиленәлілер. Бастан келелері олық музыканистығат оғылар келелілер. Онда не жарықтымен жарықтымен олыған қаласқа тақсаларған музыканы мүлдәу жейдің істерді оланлар. Оның олық ритмдері хайдар, музыкалинистері хайдар. Үнкі керек еғеті бүтүйтігер күйлақтар аттанылар, бастабыттар біленділер. Күніскі соның мөтетеннек көрсе қадері. Құлын тұтыру нағыз күнігер, арасы президентінің бүйбәрігер, қас бейді кейбе әтен ғырызданысқай үтік ехен бұғытынан бүйбәргі Бары күтті ұқтақ біттен мен сан алақпын, оны ұттан бұйварғы күттім дейін мені қолауыр. Олық сайдарын тұғығар, ендікі декке бары тұрырыр. Мен сан ағарқас бейді, оның ағын толбық кеге баран бәйтін қолығын, дойды сайдарын тұғығар, бәйтін білер, әбілдір кандидатығар, президенті тұрбық кандидаттырыр қолығын керекті. Сені болланы қас бейді кеге барар иеге дейін өң.